ס'איז דאך ידוע ביי חסידים אז דער רבי קען דורכפירן אלץ וואס ער וויל מלמעלה למטה, און ס'איז דא כמה וכמה דוגמאות אויף דערויף, און דער רבי אליין האט זיך אויסגעדריקט וועגן דערויף בנוגע צו דעם אלטן רבי'ן און דעם צמח צדק און די אנדערע רביים. מיטן אלטן רבי'ן ווייסט מען דאך די מעשה וואס דער רבי האט אלעמאל זיך געקאכט אין אז י"ט כסלו בשעת מ'האט גענומען דעם אלטן רבי'ן צו חקירות ודרישות און האט געדארפט איבערפארן א טייכל און געוואלט מקדש לבנה זיין, האט ער געבעטן דער שיפס קאפיטאן זאל זיך אפשטעלן, און ער האט נישט געוואלט, האט זיך די שיף אפגעשטעלט. און דער רבי פרעגט די שאלה פארוואס האט מען געדארפט, פארוואס האט ער געדארפט בעטן דער קאפיטאן אז מען זאל אפשטעלן די שיף, ער האט דאך געקענט אליין אפשטעלן דעם שיף, נאר ער האט געוואלט אז דער רבי האט געזאגט אז דער אלטער רבי האט געוואלט אז וועלט אליין, אלוקות אליין, אין טבע, זאל דערקענען די גדלות פון דעם אייבערשטן. און דערפאר טאקע איז געווען כי הפליא השם לעשות אז די אלע שרים נכבדים האבן איינגעזען די גדלות פון דעם מופת וואס איז דא געווען. און אזוי ווי דער רבי אליין האט דאך מקשר געווען דעם גאנצן קטרוג מיט די קטרוג וואס איז געווען אין די צייט פון י"ט כסלו, קען מען זאגן די זעלבע זאך דא לכאורה בדרך אפשר. דער רבי האט דאך געקענט אליין מסדר זיין דעם גאנצן ענין מיט דעם גאנצן קטרוג למעלה, דאס איז געווען בכח פון דעם רבי'ן. אבער לפועל, ווי דער רבי האט אליין געזאגט אין די שיחה פון פון ה' טבת, אז טאקע דאס איז געווען א ענין פון למעלה, עס איז געווען למעלה מדרך הטבע, אבער עס האט געדארפט זיין מלובש אין טבע גופא. און אין טבע איז דאס געגאנגען דורך די פארשידענע בתי משפט, מיט די מיט דעם שופט און אויכעט די עורכי דינים. ס'איז געווען חסידים מקושרים וואס זיי האבן געהאט א זכות וואס זיי האבן זיך אריינגעלייגט אין דערויף בלב ונפש, און געארבעט און צוגעשטעלט די פארשידענע עורכי דינים, און געארבעט פשוט טאג און נאכט צו זען אז ס'זאל זיין בפועל ממש אט די דן נצח, און צווישן זיי איז דער יושב ראש פון ועד הפועל פון אגודת חסידי חבד העולמי, הרב אברהם יצחק שם טוב, וואס האט דורכגעלעבט די מאמענטן און די טעג און נעכט פון דעם גאנצן משפט ביז ס'איז געקומען צו די נצחון, איז במילא וועט מען בעטן אז הרב שם טוב זאל יעצט ממשיך זיין דעם פארברענגען. הרב שם טוב איף יו קען אנמיוט יורסעלף. לחיים, לחיים, גוט יום טוב, לחיים. איך האב דא גראדע פאר מיר דא א צעטל וואו דער רבי אויף א רעפארט וואס מען האט אים געגעבן ערב שבת קודש פנחס תש"נ, ווען ס'איז אנגעגאנגען יעמאלט די משפט די משפט וואס אלע ווייסן דאך ווי דאס האט דעם רעבן אריינגעפירט און פארנומען אין דעם ענין, מיר אריינגעגאנגען יעמאלט צוזאמען מיט יודל מיט רבי קרינסקי און געגעבן א רעפארט וואס וואס קומט פאר וואו מען האלט, האט דער רבי בכתב יד קדשו געגעבן אויף דעם צוגעשריבן נתקבל לתשועת חן ההנ"ל כולל ביטול כל התביעות בבית המשפט וכו', דער רבי פרעגט צו דאס האט שוין געפינישט די אלע תביעות וואס זיי האבן אין בית המשפט, אויף וועלכן מיר האבן געשריבן דא דעם צווייטן צעטל, ההסכם המדובר כולל ביטול כל התביעות בבית המשפט וכו', ועכשיו שיסדרו עורכי דין יחותם בם על ידי השופט הפדרלי סימפסאן, היינו שיהיה בזה גם הגושפנקא של הבית משפט ביטול כל הענינים באופן רשמי, און געחתמ'ט ביידע. אויף דעם איז די צוויי ווערטער געווען נתקבל בטח. דאס שטעלט זיך פאר די ענדע פון די פאר יאריגע קאמפן אזוי ווייטער, ס'געענדיגט זיך וואס מיר ווייסן נתקבל בטח. די זאך איז אז מען גיט א קוק און מען זעט דעם היינטיגן, מיר לערנען דרך כלל, דרך בכלל איז ווען מיר האבן די מיטינגס פון אגודת חבד און אזוי ווייטער. פאנגט פאנגט מען אן די מיטינג מיט דעם היום יום. דא איז ווען מען דאס ביי דעם מאמענט שוין דורכגעפאנגען דעם אנפאנג, מען האלט שוין אינמיטן, אבער דא איז דא דער היום יום פון היינט, ה' טבת, ווען משיח וועט קומען וואס מען וועט מען זען די מעלה פון הודאה און תמימות, וואס אלע גלייבן באמונה טהורה אין גאט ברוך הוא און אין זיין תורה און מצוות. תלמוד, פארשטאנד, איז דער גרעסטער פארשטאנד האט א גרעניץ. אבער הודאה, גלייבן, גלייבן איז א געפיל אן א גרעניץ. מלך המשיח וועט געבן צו פארשטיין דעם מעשה גדול פון דער תמימות הארציגע ערנסטע עבודה. דאס איז היינטיגע היום יום, און מיר זענען זוכה, זוכה געווען צו זען און פילן און טראגן נאך ביי אונז און מיר זענען ווייטער דעם רעבן, איז דאס איז די גאנצע ענין אז מען פרעגט ה' טבת ווי קומט אמאל דאס אין ה' טבת, ווייל די ה' טבת איז געווען טאקע דער דער די בשורה טובה פון געווינס אויפן גאנצן אויף דעם גאנצן פארמעסט, און ה' טבת איז האט אויכעט שטעלט דעם טאן אויפן פיוטשער. אינטערעסאנט איז, אז איך וויל נישט האלטן ווייל ס'איז זיך אביסל שפעטליך, אבער במהלך פון דעם גאנצן קשר פון רעבן מיט דעם עולם, ווי מיט פארבונד מיט דער תביעה וואס איז געווען, איז אין גאנצן קשר איז געווען צוויי נקודות דארטן, איין נקודה איז געווען אז דער רבי האט געוועלט פארזארגן די קינדער און די יונגע וואס זענען נישט גרייט צו אננעמען און פארמעסטן זיך מיט אזא פארמעסט ווי האט זיך געפאדערט יעמאלט, זאלן זיי אויכעט קענען מיטהאלטן מיט דעם. און במילא איז געווען בקשר צו דעם בקשר צו דעם איז געווען א בקשה אז מען זאל טיילן מיט זיי און געבן זיי די געלעגנהייט און אזוי ווייטער. במשך פון דעם מהלך המשפט האט ער געביטן, און ס'איז געביטן אין דעם אז די יונגע, די קינדער, די תלמידים און די יונגערע וואס מען האט געזאגט ווי וועט דאס, דער רבי האט געזאגט בפועל, ווי וועט דאס ווירקן אויף זיי, איז זיי שוין געקומען צו א מצב וואס מען האט זיי אריינגענומען, זיי האבן שוין דערהויבן זיך צו דעם אז זיי האבן דאס געקענט משתתף זיין און אננעמען, און ס'איז נישט געווען קיין הגבלות אין דעם ענין. אינטערעסאנט איז אז בשעת ס'איז פארגעקומען דער טאג פון ה' טבת, וואס יעמאלט האט דאך געדארפט זיין דער משפט, דער פסק, און מען האט דאך ערווארטעט חס ושלום ביידע מעגליכקייטן, איז אין יענע צייט איז געווען א דער רבי האט זיך יעמאלט געטראפן מיט די לויערס, און ס'איז געווען זייער שטארק קענטיג ווי דער רבי נישט נאר ער רעדט זיך מיט זיי אדורך די פרטים, נאר דער רבי האט שוין דעם גאנג, דעם שטעלן דעם גאנג. און ס'איז געגאנגען אהין און צוריק, ביז וואנענט אז מ'האט שוין געענדיגט און וואס א שטעל מ'זאל נעמען, און דער רבי איז מ'האט שוין אוועק געגאנגען פון דעם וואו מ'איז געזעסן, געגאנגען צו זיך אין צימער, האט דער רבי א קער געטאן זיך צום לויער, צו שעסטעק, און האט אים געזאגט, טאן וויל איך זאלסט טון ווי ביי דיר קומט אויס, ווי דיין שכל זאגט דיר. איך וויל נאר געווינען אז דיין שכל זאל זאגן ווי מיין שכל זאגט. דא איז דאך א מורא'דיגע נקודה. פאקט וואס ער האט זיך דאס געטיילט זיך מיט דעם אזוי עפנטליך, איז דאס געווען דער יחס. אבער דא ליגט דאך א מורא'דיגע זאך. מ'ווייסט אלעמאל אז מ'מאנט זיך די ענין פון ביטול. ס'מאנט זיך די ענין פון ביטול און משמעת, און וואס הייסט? אימיצער וועט זיך אפהאלטן און זאגן אז ער דארף פריער פארשטיין איידער ער וועט גיין ווייטער. דא האט מען געהערט בפירוש, און דער אמת איז אז ס'איז יעמאלט געווען זייער אינטערעסאנט יעמאלט געווען, נאך דעם גאנצן זיצונג און אזוי ווייטער, מ'איז שפעטער געגאנגען ארויסגיין, איז דער רבי געגאנגען, און מיר זענען געגאנגען הינטער דעם רבין, מיר, שעסטעק און איך, און מ'איז געקומען נענטער. צום ארויסגיין צום elevator, האט דער רבי א קער געטאן זיך צו אים, און האט אים דאס געזאגט וואס ער האט אים געזאגט פריער, אז ער וויל אים, ער וויל געווינען זיין טראכטן אין דעם ענין, און שפעטער איז געווען וואס איז געווען, האט ער אים געזאגט אז ער האפט אז ער וועט עס קענען טון, און מיט דעם כח האט ער ממשיך געווען פריער זיין גאנצע זאך. וואס מיינט דאס? דאס מיינט אז אין דעם מהלך פון דעם משפט איז דא נישט געווען, הגם דער רבי האט געזאגט אז דער lawyer דער בלייבט און מ'זאל נישט מאכן פון אים קיין חסיד נאר זאל בלייבן א lawyer, איך ווייס נישט פון וועלכן lawyer האט עס גערעדט, און איך ווייס נישט וועגן מיט דעם וועגן וועמען ער האט גערעדט, צו דאס איז געווען פון אנפאנג צו דאס איז געווען ווייטער, אבער דאס איז געווען דער מהלך המשפט. דער מהלך המשפט האט זיך אויסגעדריקט זיך אין דעם יחס וואס ער האט געהאט. דערפאר מען גיט א קוק ביי אונז איז דער מנהג אלעמאל אז מען עפענט א meeting הייבט נאך אן מיט היום יום. אז מען גיט א קוק דא אין דעם היום היום יום ה' טבת אין תש"ג, און דאס איז איינע פון די ערשטע זאכן וואס דער רבי האט ארויסגעגעבן און געדרוקט געווארן דא אין היום יום. איז וואס דא איז דאך מורא'דיג, עס איז ווי אלע זאכן, דא שפיגלט זיך אפ אין דעם שטעל וואס דער רבי האט געגעבן ביידע זאכן, סיי אז דארף ווערן גענוצט דער שכל, דאס איז די ענין פון חבד, נאר דער שכל דארף ווערן איבערגעוואונען פון דעם שכל פון דעם רבי, דאס איז די שטרעבונג, אמאל מער אמאל ווינציגער, אבער דער מהלך דארף זיין אין דעם ריכטונג און אין דער וועג, און במילא דארף מען געדענקען אז דא איז נישט קיין פראגע פון קלאר, דער רבי זאגט קלאר וואס איז די אויפגאבע און ווי די זאך דארף גיין, און מיר האפן אם ירצה השם אז ביי דעם מאמענט אין וועלכע מען האט זוכה געווען צו דעם פסק יעצט, איז פון רבי'ן געווען משמע אז זאל גיין ווייטער. בשעת דער רבי איז ארויסגעגאנגען יעמאלט, יעמאלט איז דאך געווען דאך א טראכט אז זאל זיין יעמאלט אויף א מען זאל נו וואס איז געווען יעמאלט? אז מען זאל אז מען זאל יא, וואס איז געווען יעמאלט אז ס'וועט נישט זיין קיין ברירה און דער רבי וועט דארפן גיין זאגן עדות. פון אנפאנג איז עס געווען אליין, שפעטער אינמיטן איז דאס שוין געווארן א מעגליכקייט, נאר דען לפועל איז דאס צו דעם נישט דערגאנגען, אבער דער גאנצע צוגאנג פון רבי'ן און אין אלע אנדערע זאכן צוזאמען מיט לואין איז געווען ביידע זאכן, ס'איז געווען למעלה מדרך הטבע, אבער זיי האבן זיך געמוזט זיך רעכענען מיט די דרך הטבע, און אויף דעם אופן איז עס געשטעלט געווארן יעמאלט, און געווען געווען פארשידענע זאכן, ווייל דער רבי האט יעמאלט זיצענדיג די גאנצע מצב רוח יענעם מאל, דאס איז געווען דאך א טאג וואס איז געווען מ'האט ערווארטעט אז מ'וועט זיך דארפן זיך טרעפן זיך און נאכגעבן, און דא האט זיך געגעבן נהפוך הוא, און במילא האט דער רבי יעמאלט געזעסן, דער רבי יעמאלט געזעסן די איינציגע מאל וואס איך געדענק אויפן בענקל פול, און מיט אלעמאל מיט איך באמערקט זיצן אויף איין עק פון בענקל אויפן צווייטן עק פון בענקל מיט א הגבלה מיט פון דא איז נישט געווען אזוי, אבער די וואס האבן דערשמעקט עס האבן דאס געזען, דא איז ער געזעסן ווי קיינמאל מיט אזא מין מצב רוח און אזוי ווייטער, און במילא יעמאלט האט ער געזאגט כמה וכמה עניינים, במילא זאל די אייבערשטער העלפן אז אין דעם ענין זאל מען ממשיך זיין, און ווי מען דערמאנט דא פריער בנוגע צו דעם ענין פון די חדשות, זאל די אייבערשטער העלפן אז מען זאל גיין אין דעם דרך וואס דער רבי נישט נאר האט אונז אנגעוויזן און נישט נאר פירט אונז, נאר ער וויל אז מיר זאלן בייטן זיך און די עניינים פון קבלת עול זאל דאס ווערן אנגענומען לפי דעם דעת און לפי דעם הרגש, און מיט דאס הייבט אן דעם גאנצן ענין אין דעם ריכטונג וואס דאס איז די גאולה שלימה. יעמאלט איז געווען א גאולה ארעית, ס'זאל זיין די גאולה שלימה און בקרוב ממש. רבי שם טוב א גרויסן דאנק, מען דארף דאך עפעס ארויסנעמען בנוגע לפועל, איז איין זאך פאר זיכער, ווי מ'האט פריער גערעדט אז מען דארף פארשטארקן די התקשרות צום רעבן, און די התקשרות צום רעבן איז דורך לערנען דעם רעבנ'ס תורה, און מען דארף לערנען דעם רעבנ'ס תורה בשופי, און טאקע פארשטיין און קאכן זיך אין דערויף, און פשוט לעבן מיט דעם רבינ'ס תורה, און אז מען לעבט מיט'ן רבינ'ס תורה איז די גאנצע לעבן גאר אן אנדערער. I just want to finish in English a little bit because there was a request to speak in English that ה' טבת is the ענין of the שלימות in the נשיאות, that everything that started in י' שבט with the דור השביעי came to a מצב of a קטרוג רחמנא לצלן, that the Rebbe himself said that it was a קטרוג, and it was a very deep קטרוג, and that's why there was a tremendous amount of pain. And במילא, when ה' טבת, there was the victory that emerged, and it דווקא emerged בדרך הטבע through, it seemed that it was בדרך הטבע, that wasn't just a relief, but it actually confirmed and allowed the שלימות of the נשיאות to come out. Rabbi Shem Tov mentioned before about the צעטל that they wrote to the Rebbe, but there is another part of the story which I hope Rabbi Shem Tov would say, and that's when he and Rabbi Krinsky went into the Rebbe, and then the Rebbe said, דאָס איז דאָס, and when they answered in the affirmative, the Rebbe said, נו, יעצט קען מען שוין זאָגן תורה, or another גירסא, יעצט קען מען זאָגן חסידות, which that עצם ענין, that the Rebbe acknowledged it, that this was a מניעה, רחמנא לצלן, just like it was a קטרוג by the Alter Rebbe, that had to shake up everyone in Lubavitch and everyone in the world. במילא, when you have the שמחה has to be a שמחה that elates us and lifts us to the highest level possible. And במילא, as Rabbi Lipsker mentioned before when he spoke, there is something that ה' טבת demands from us. It's not just a day that we celebrate and we have a chance to say לחיים and we can sing and dance. It's something is demanded from us that we have to do to deliver to the Rebbe. The Rebbe gave us so much. It's just עצות and upon עצות and upon עצות. I want to add just a little bit more to this ענין that was mentioned before about the דור השביעי. The דור השביעי is so unique that there's a famous שיחה that the Rebbe spoke, Purim תשמ"ז, about the whole ענין of משיח, and he asked the question then that לכאורה the גאַנצע ענין from bringing משיח is שייך to the רביים. So what is it that מ'האָט איבערגעגעבן to the Chassidim? And the Rebbe gave a long answer for that. But the נקודה is that you see this from the התחלות of the נשיאות, that when the Rebbe spoke, he said, והנה זה טובים מכל אחד ואחת מאיתנו דור השביעי. For whatever reason, the Rebbe was משתף. The Rebbe had the entire דור השביעי בשותפות. And if you think about it, spoke before about going into יחידות to the Rebbe. In תשל"ה, the Rebbe stopped the יחידותן and only allowed יחידותן for אורחים. And the Rebbe spoke יעמאָלט that the reason for that is because they didn't utilize the opportunity of going into יחידות properly, which is the meeting of the יחידה שבנפש with the Rebbe. And then even after that, in תש"מ, the Rebbe even minimized it more and started יחידות כלליים, or answered to people that said that they want to go into יחידות, מסתמא יתנהג כמו אנ"ש לאחרונה שנכנסים ליחידות בעת ההתוועדות, that perhaps they will, or certainly they will conduct themselves the way אנ"ש conduct themselves lately, that they go into יחידות by the פאַרברענגען. And yet we see that in תשמ"ו, the Rebbe started a new מנהג. And it was on a Sunday morning that after davening, the Rebbe came out with a paper bag with nickels and began to give out nickels to everybody that was there. And the week later, the Rebbe came out with dollars. It started a מנהג that every Sunday, the Rebbe would be פשוט like מלך בשדה, מלך אצל היכל מלכותו, as everyone would come by, man, woman, and child, the גרויסע חסיד, the קליינע חסיד. A משכיל אין חסידות, א עבד, a simple person, everybody was able to come to be by the Rebbe. And שטעלט זיך די שאלה, knowing that the Rebbe was so פארנומען and so busy, how is it that מיטאמאל האט זיך אנגעהויבן דער מנהג? And אף על פי the Rebbe spoke later about it and said that he spoke when there was the פארברענגען of י"ב Sivan, and the Rebbe said that because Sunday is the ענין from חסד, but still this whole ענין as the Rebbe would spend time to be מקבל everybody, there has to be a reason for it, and nobody knows what the reason was. And the איינציגע זאך וואס מ'קען זאגן is that the Rebbe wanted to empower each and every person of the דור השביעי. The Rebbe would give a look at each person that passed by. There's a look with אהבה, but a sharp look as well. And the Rebbe would say ברכה והצלחה, פשוט empowering the entire דור השביעי. So במילא, we, for whatever reason, in our day, were given the responsibility to work together with the Rebbe. אף על פי, the Rebbe could do everything by himself. And it's not even a question, but the Rebbe wanted us to be involved, and the Rebbe wanted us to initiate and to work together with the Rebbe. This is a זכות that we have, and we have to understand the מ'קען עס נישט פארפאטערן, we can't waste that. So במילא, when we make a החלטה on ה' Teves and we say that ה' Teves demands from us, it demands from us that we are the hands and the feet of the Rebbe to fulfill what the Rebbe wants. And that's סיי in the learning and סיי in the actions that we do. So זאל דער אייבערשטער העלפן that we should טאקע be able to fulfill it and to fill it במילואה and to see all the ברכות. And the main thing is that with ונזכה לראות את מלכנו, that we should be able to see the Rebbe בפועל ממש, און מ'זאל זיך פרייען צוזאמען, און זאגן דלא גלות און נאר גאולה צוזאמען מיטן רבי'ן, לחיים, לחיים.